seda paati pole tehtud linnuulus. Kaared ise painutasin tammepuus, ei ma pannud. Nüüd mul on hea meel suvestuudioga tervitada teid kõiki siit Võrust Amula järve pealt ja me oleme sõitmas jahiga, millel siis nimeks Tuuletark ja minu kõrval on ka siis selle jahi kapten Kaarel. Tere õhtust! Tere õhtust! Nii, millega sa siis meid siin nüüd sõitma oled toonud ja miks me siin üldse oleme? Ma tõin teid sõitma Tamula järve peale jahiga Tuuletark. Minu arust on nagu Võru peaks olema purjetamise esirinnas, et siin on vesi olemas, tuult on, et miks mitte, et sõita saab, et siin teinekord on tuult isegi liiga palju, et praegu on siuke mõnus ja vaikne ja saab ujuma minna. Millist on nüüd jahi kapteni ülesanded? Põhimõtteliselt ma istun siin ja lasen sõita, et võtad kinni ja hakkad sõitma. Kuhu ma siis niimoodi siin sõita saan? Igale poole, et vastavalt tuulele, et praegu kui sa tõmbad enda poole, et siis me saame hoogu juurde. Et sealt ülevalt saab vaadata tuule suunda, okay. Et see teravik näitab suunda ja siin praegu see tuul keerutab. Et järve peal on nagu natuke teine sõita, et seda tuult peab kogu aeg jälgima. Inimesed saavad tulla sõitma, minul on nagu sõit on pooltest tundi ja kuna siin purjetamine on nagu niivõrd lihtne, et siin põhimõtteliselt ei pea oskama nagu muud teha kui istuda ja saab nagu siin jahi peal saab nagu kõike katsetada, et siin nagu otsalt midagi valesti teha ei ole võimalik, et ainuke asja ongi see, et me kaotame kiirus ära, et siin saab nagu kõik ise proovida teha, et mul nagu pirangud ei ole, et saab nagu ise proovida, et kui sa praegu proovid, me võime teha ka piru etti, et tõmbad nii palju enda poole kui saab, et vaatab, mis juhtub. Me võime seda absoluutselt proovida, aga palju siia meid inimesi üldse mahub? Jaht on 6 inimesi jaht, et siin on nagu 4 magamiskohta on ja hea ilmaga siin nagu ruumi on, et siis võib sõita ka 8 kesi, et aga rohkem on, siis on nagu palju, et peab nagu mugav ja mõnus olema. Kindlasti kutsungi siis kõiki siia Tamula järve peale nautima seda imelist jahisõitu, seda rahu, seda vaikust, seda vaadet ja saate seda nautida oma parimate sõpradega. Aga nüüd pilliga tagasi stuudiosse.